Petrol Meter. Meter. Sawa, Njuki? Introduction iko sawa. Aya, mutegeri wa Mwarema TV, tukugwatia ugeni ndene ya gipindi giki gietu, tuumba kwithirwa tugikireta gipindi gia siasa, na ara muthenya wa umunthi twina atongeria kuuma gikundi kia Meru County True Meter, babumbite kwithirwa bayite ndeni ya Mwarema TV muthenya wa umunthi, kingwa twithi na mbere kwithirwa tukiariria nteto mwanya mwanya kana mantu ma siasa jajumbite kwithirwa jagikonia kaunti ya Meru na amwe na nthiguru yetu ya Kenya. Kwogu nkugwatia ugeni muthenya wa umunthi gipindi giki gietu, wigue uganiri, kethirwa uri ara mucii tafadhali, nontu ngumi ya siasa narua ikaumba kugwata mwanki mono, kara chonjo, ukari tayari, kingo umba kwithirwa kethirwa atongoria ba betu igintu kibombite uturetera muthenya wa umunthi. Mbere mbumba kubathokia, bumba gutwira mariitwa mao, mbumbe gukwira kwa haraka haraka bao twina bo narua. Twina atongeria kuuma gikundi kia Meru County True Meter, aria muthenya wa umunthi twina speaker, tawe Mister Mutuma, twina deputy speaker, twe Kinoti Ichengi, twina kinya minority leader, Mugambi Baraka, na amwe nogu twina deputy bishop, uria niwe Phineas Karuru. Kwogu nawe igwe kinya siasa iria, ukamenya Murungu ario, guti irumi bigatonya, guti gintu kingi gigatonya, kila kitu itakuwa sawa. Kwogu, nkamwira karibuni sana ndeni ya Mwarema TV. Asante. Igueni buri ta mucii, gintu kia tumba kuuga tu, siasa cieja, pastor, ugaturoreria na kaugo ka mwana, nontu ni siasa ikeumba kwithirwa igitonya mono tiu. Kwogu, nkambire rutere ruria, ugakethia ategeri ba Mwarema TV, ukabea mariitwa maku kwa njumura, twitite uturike twambirie. Mugeni, ategeri ba Mwarema TV, mbitagwa Kinoti Abdi Ntuichengi. Mpumite rutere rwa Ntima West, na ndi Deputy Speaker gikundine ki. Thank you. Ibwega kiri ategeri ba Mwarema TV, nani kiri mariitwa, mbitagwa Phineas Kai, indi riria rijikene Jagwa Igwa Karuru. Nani ndi munini wa Bishop, uria ugwataira maromba gikaro giki, na ndi mukari wa Nyaki West Ward. Kwa hivyo, ankwira Bwana Kinoti, aigue karibu ward ya West Ward. Haya, bwega, mbitagwa Harrison Mutuma, nani ndi mukari wa municipality, na ndi speaker wa gikundi kia Meru Truth Meter, na ingwitikia tugeta bwega. Bingi biria nkuuritie gukethia akari ba Meru na akari ba North Imenti, baria tutetaira. Nkubera batuthikire, nontu ibakuthikaira, na tugeta na mbere gutetera mwananchi macinani. Bwega. Haya, thank you. Ndina mucore wakwa kinya we bakethie, umenye gwitagwa atia. Thank you, mutegeri wa Mwarema TV. Nkugukethia antu ba Meru County, antu ba North Imenti, na inya Nyaki West. Riitwa riakwa mbitagwa Mugambi Baraka, ndene kiri group ya Meru County True Meter, mbithaga ndi minority leader. Karibuni. Aya, thank you, mutegi wa Mwarema TV, o ta uria womba kwigua twina thirikari yonthe, kwogu wana nkauga twina thirikari ya kaunti ya Meru yonthe ndene ya Mwarema TV muthenya wa narua, ntithirwa nkibitia nontu kwa twina speaker, twina deputy speaker, twina minority leader, kwogu kwonania twina thirikari yonthe ya county. Kwogu bakugwa kwina mucoro wa kukumia bandu, ati kuria kwambiria utegera Mwarema TV muthenya wa imunthi, mwire tafadhali ombe utegera Mwarema TV nontu narua ukethirwa tukiaria mantu jamaingi ja Meru County na ja national government. Kwogu ageni bakwa narua, igweni bwi ready, bwi tayari, bwi free kwaria, na tukiambiria ndeto cietu narua, ndienda twambiria na aria iguru, tuthirikirie agwetu. Twambirie na aria tuthirikirie agwetu. Kiuria giakwa kia mbere, mbere mbumba gucoka gi gikundi kienu, nontu inkumenya Meru County niijikene mono niumba kugwata thirikari mbaru iria itongeretwe i Uhuru Muigai Kenyatta na Ruto. Na muthenya jwa igoro iturombire kwona gintu kiaumbire kureta thina mono ndene ya nthiguru yetu ya Kenya, nontu iturene kinya senator wa Meru narari ki gikundi kiria kirai na deputy president, kiria kiathire kukwithia mucemanio kiri Jubilee House, Rais Atiku. Kuringana na kibabu, nontu ki mitandao ituronere kuri antu ki Kenya barauga, ati sijui Ruto ibachugagia kurutha kupu, sijui something like that, mageuzi. Ki babwi, mantu jau bomba kumathukiria atia? Kiariria mantu ja gikaro kiria, Ntigukijukia jeka kirari gikano giki. In fact, nukumenya riria ugwati mucii, kaja na ngerekano na nja. Nja, mwekuru atiku, mukuru atiku, uria uteka responsibility mwekuru. Mwekuru. Nandi naitwonete our deputy president. Enya nuje kwi mantu jamwe ja kujira kithirikari na aria jagatuma inya antu bamba gukara jeka batigwerwa imbi yengwa kwendelea. Indi itwonete inya riria kwari na baetite ICC, ukiona President Uhuru Muigai Kenyatta agitigira Ruto. Agitigira. Rucio, na amutigira neja akamucokeria. Kwou ntirona kwina makosa inya kuthithia mucemanio ja juria, nontu in fact nio inya keja kuthuruka batakarite nthi barikania bwega, nio tumba kuuga kwina nyoma iria, indi antu baba inkwona buni kuthithia mucemanio jwa Jubilee House, Ruto i deputy president. Na nowe deputy o kiama kia Jubilee. Lakini kidogo nkuuria atiri, nontu aria ukwaria buma ukuuga sijui, wapeana mfano na mucii, wauga mukuru ati mucii, mwekuru no utigagirwa watho. Riu tugitegera gi kiama kia Jubilee, guti ngwataniro irio gatigati ka rais na munini wawe. Na tukiraithiria gu kabere ni mbere, rais aumba kwita nja France, yes, kwi mucemanio wagwithitue gwa kinthiguru. Deputy ateta, that means they are not together. Yes. Bati bantu amwe. Na atia Ruto aitire aria gwituikana agwita aria, guti muntu waiji kethwa netite aria. Lakini aumba gwita, na tikeritwe Uhuru ita, hari, nowe ngwibikirie. Kenda kwongera murimi kiuria kiu, kiuria kinini, ni kenda omba tucokania kionthe kintu jetu twigwa tung'anirie. Kwina ntuku imwe Deputy President arekie vyombo vya habari. Au abo bekirwe Jubilee House, batiumba gwita ku visit nyumba iria. Yes. Na au gwiki gatumire bathithia Jubilee Alliance, kenda wengwa na aria ona kugwita atia. Kumbe kuuga nontu rais na ari France, Deputy President no abati kutwika mamlaka kutawala Jubilee House, kiago nkona gutabugi. Nontu thirikari itina ngwataniro, na Uhuru uti muntu atigirite nthiguru, owe nowe president, nyina we wanenda au nowe president. Nowe president, na nakanirie deputy president siasa. Na deputy president kendete siasa, na turigwa i maendeleo. Yes. Kenda omba kumiki ritwa Big Four. Na inya bwana Uhuru, nara president wato ari France, no misaada utuchwira. Kama atomba kuona, amba kumiki agenda iria yo akita kuritaya. Kumbe kinyume muno, deputy president, na ati utiga, ukethira na mwekuru onje na ati kuuga buro kuuga. Mwekuru utiumba wetereire nawe. Na niguo kuri kithirikari Jubilee. Bwana Murimi, ngicokia au anini, nkeja na mfano ja juu jwa ejano, i honorable member, Karuru aja, ndene nja, antu bagire certificate ya marriage, bethairwa bena somehow equal right. Yeah. Guti muntu withairwa na right nkuruki ya uria ungi. Ndene Jubilee, Jubilee ririkana ciari two parties. Na these two parties ciari, you are many, it is, ciari parties nyingi. Lakini biama bia biingi ni biama bia biingi ni kia keejite na Ruto, URP, yes. Na TNA, ijite na Uhuru. Na so, ki Big Four agenda, ki biama biria biario, eri manifesto ya parties bonthe. This, na remember, this is the constitutional, kulingana na katiba ya Kenya. Muntu uyu niwe deputy president wa Kenya. Number two, niwe the second in command ki that party. Kwou ntikwona urethira mukuru eku kana atiku, mwekuru uriomba kwithirwa ati na ruchabi, ejairi kurira nyomba. Endelea na nyomba. Kidogo nkuria mutongoria nontu ukuuga sijui mambo ya family. Yes. Na kulingana na kibura, Akenya baingi thaa ii batikwerewa bukuthiite na mbere. No, ndenda kuuria kiuria kia mbere umba guncokeria. Kulingana na kigweta mutongoria wa Kenya, nukwona taka Uhuru na munini wake bari bantu amwe kai bamenanire? Marriage iu irio kana ni amburikire? In my opinion, genuine opinion, Bwana Uhuru, our president, ntikwona betenie. That means marriage ni amburikire. Marriage iti mburikite. No, ngoja. As in marriage no ithirwe mburikite, but constitutionally, they are tied. They are tied. Antu bai bagwatene. Muntu mwakuru no maanja ageta akara mieri 6. Indi akwende kwira ageta kotini arigairwe kugairwa into bia nja biawe, atirigairwa. Na ana batirigairwa gwita na aria bakenda. For now, the President of the Republic of Kenya, tawe Uhuru Muigai, the respected president, na deputy president, ibakari eka batigwitania. Na square riu ukeja utegera. Bakari kana batigwitania? Iba batigwitania. As a matter of fact, thank you. Batigwitania. Indi ukamburia, nja gwatuika ikurema, na gwatuika nja ititite bwega, mono mono, mukuru nethairwa atiukinyithia njara-ini. And in this case, mukuru the president, inkwona jeka atikinyithitie nja ya Jubilee. Nukwona ta atikumba kuruta mantu jaria abati kwithirwa akiruta? Well, kwi agenda yejire. The Big Four agenda ikija ukua, ikwari, kwagire handshake katikati ka the president na the opposition leader, then baba kana Raila Odinga. Raila Odinga. And ikwija, twategategera, twona when they came in, bakugwatanira, ikwaere jeka bambirie kweberia deputy kidogo kidogo. Na deputy uga, itutigane na conversation kana rwaria rwegie BBI. Itwambanirie na rwaria, nontu iru rwejere rwa BBI, ruchinjia katiba, kenda antu batikarwe kairi, na ngakuria kiuria kimwe bwana Murimi. BBI yejite ichinjia antu batikarwe kairi igita ria kura. Igita riria kura kiria gitumaa antu barwa, kiuria kiria tutaciuritie, imbi. Atutigire antu bau. Ruto arakara akira president, atwambe tuthiranie na Big Four agenda. Na Big Four agenda iri ya mantu a nyomba, e mantu ja employment. Turaumo, all of a sudden, turatonya ki BBI. Kinya undi Ruto na nkiona gintu kiu, by the end of the day, mbuga gitina maciara, ndingiigua nkiebera. Na so, igoro, nduria nio gukari. Ndiona the DP na arari ritine, na ingu support our senator, Linturi, kwithirwa e among the persons baria babaterie kwithirwa. Etera, etera ngakinya au. Sorry. Speaker, wina kanyua. Ibwega, nontu bwa rwari ruria rureterwe ndene ya gikaro giki kia Mwariama TV, iguru ya Jubilee uria igitukene icunci biiri na uja wi mantu wananchi bamenyere igita, kuringana na kuma riria Deputy President akanirwe President Uhuru Kenyatta kuringa siasa cia mapema. Na amwira, "Tigana na siasa, twitire wananchi ngugi." Noe Deputy President, nontu ena interest cia kwithirwa President 2022, arona gakomia mutwe na ete na mbere na siasa, atigane na agenda iria baingite mwananchi. Nandi itumi bwona Jubilee ni atukenete aka ikwonania, ni atukene, ni yatukanirite atigati, na yatukana buru. Iti nchebu itigerie uga nugwatene inya kanini. Kuu ni atukanire kabisa. Ni atukene kabisa. Gukinya thaa ii guti kiama ta Jubilee. Guti kiama. Iriitwa ririo. Kiama kirio, indi riitwa. Iriitwa. Nontu bwai, Uhuru aerere Ruto, twitire mwananchi ngugi. Ruto atenda baitira mwananchi ngugi. Eetire ciathene, na ibio itumi wonere Uhuru acwaa muntu uria ukamugwatia gukinyaniria agenda iria aindite mwananchi. Nontu Uhuru, gintu kia mbere, aringirega kureta Raila akui aja, atingiukinyaniria mantu jamwe. Nontu bwa kwithirwa Ruto naere nandi no siasa, na i mupinzani wa thirikari. Right now, tugatinda gwiciranira. Ruto opinga thirikari. Kidogo, Mister Speaker, nkuuria kiuria ri, nontu ukuuga Uhuru eetire athukia Raila babwithia handshake, kingo bomba kuingithia the four agenda cia thirikari. Kuma riria babwithirie handshake, kuri agenda no imwe baingithitie ta thirikari, kagita kau konthe babwithia mpanka kuma bakugwatanira? Kiria kirio, ngeta straight to the point. Uhuru autegera ona nthiguru takae ku corrupt nontu bwa Raila, uria ambirie kwira athingati bawe bagatumira iria ria KCC, bagatumira Safaricom, bagatumira into biria bionthe bikuhusikana na antu ba Mount Kenya, kana antu baria baina uhusiano na Uhuru kana Ruto. Uhuru arona nthiguru aria ikinyitie, itiumba survive. Uria ikai, nontu twategera gwi counties ciari kuuga counties 26, itithirwa ikireta revenue ki thirikari iria irungamiri Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta arona kenda omba kinyaniria mantu jaria, no mwanka acoe mbinu iria agatumira cionthe arete Raila Odinga aja, kenda bamba gwati biria bendete gwati. Iji niki? Kidogo. Kiri, kio kiria umburia. Kwithira kwi u bathithia bena Raila. Yes. Ndi au mono na inkumenya nukwenda Inkwenda gucokeria mono. Mantu jaria baonere jaja mbere, ikwamba kugwatania Kenya, kenda umba gwita ngugi kwina ngwataniro. Nontu ugeta gukethira guntu kwina ndwa, gutiumba kuuga ambite mbikire rami, na antu bakiandamana. Ugeta kuntu fulani, ukeja kwithira antu ibakugera maiga, na begera inya nyomba mabatine. Ugwe ukiaragia inya wina thiri, thiri itiumba kwithirwa irio kwina ndwa. Mbere ma no mwanka ucwe thiri, kenda umba gwitira wananchi ngugi. Nandi naku riria Uhuru acwire thiri, ikwagire nandi ndwa ki Uhuru na Ruto, nandi na ibietu thirikari ya Jubilee, aemerwe kwita na mbere kwithithia uria aithiite ya Kenya. Kwou guti mantu baromba kuthithiria, thirikari itiromba kuthithiria mwananchi uria aithiitwe. Nontu kwina ndwa deputy president na president. So, gwoku urenda kumaanisha, munini wa rais nwe atimite Akenya batikone maendeleo jaja babati nontu nwambirie ndwa na mutongoria wao? Obvious. Nontu bwai. Kwou no protectite. No tumite twatinda gwiciranira. Nontu bwai, ega kwithirwa mama atithambia mwana, eta cukuru, muzee ngugi egwikitwa mpaka nyuma. Ega kwithirwa atithambia mwana eta cukuru. Na muzee ngugi egwikitwa ki, na kuhakikisha biakuria ibiguri neja bio birugwa. Ukeja kwithirwa ibiejire na muzee na mama atikwenda kuruga, kwa mwana akararamba. Yes. Na mwana noi Mukenya. Yes. Mukenya noi mwiji atitirwa ngugi nontu mwekuru na mukuru ibakurwa. Yes. Kwou Akenya bakeregira maendeleo, mwanka twite election, tugeta uu twitite. Guti mantu anchi, kidogo, big agenda, kidogo, Mister Speaker, kidogo, yes, Mister Speaker, yeah, mbere ni Mister Phineas, nkwenda kuuria gintu kimwe. Yeah. Thairia, waipeana mfano na family. Yeah. We munene wa family ka mukuru wa family, ukaya kwona mwekuru waku atigwita na njira ibati, nubati kumunyorosha ta mukuru wa mucii, agatigisha gukinya rainine na akubwithia jaria jabati. Riu thaa ii, rais, nwe mutongoria o nthiguru. Yeah. Munini oke i deputy, yeah, William Ruto. Yeah. Ukaya kwithirwa Ruto nwe akurigiria Kenya batikagwithirwe maendeleo. Ari ta mutongoria na ari ta munene wawe, imbiagiritie acwa the solution iria igatima Akenya bomba kwona maendeleo. Biria birio, ki family, nio tutumira mono. Yes. Ukeja kwithirwa mzee, nakwira mama twite kanisene. Mama ariuga ntita kanisene na arungeta ruuju. Nwiji iu, nwithirwa freedom of choice. Utare uthuku kana wega. Ehe. Na ringi thirikari ya Jubilee, no ta Uhuru atiumba gukinyiria Ruto batithirie mwananchi maendeleo. Either Ruto ende, kana arege. Uti u ugomba gukinyiria. Ibo bairi, i partners. Kuunda kiama kia Jubilee, no twa kura. Lakini kigwitira mwananchi ngugi, yes, kwi o gwakinyirie nontu Ruto, utikwona we na kwenda giti, Uhuru uti giti akwenda. Karikitie term ciao ciu ijiri. Nandi kwa Uhuru, no kwenda gutiga legacy. Uu akwenda kwija ucwa legacy onete. Mister Murimi, nkiongera Bwana Speaker, nkimusupport. Kidogo nkuja kwa kumbi. Wategera narua, nukwona Jubilee botirimanite. Secretary General, yes, na mbunge na members bo bangi. Bauga ibochwa mbinu nikenda bakomba kweberia munini o raisi, eberie kitine. Na iyo nio program ene thaa ii Jubilee. Ekwethira Deputy President nimbi kigiti. Na itukumenya agenda iu no etho. Okay, kidogo, au no nkwijite, Mister Bishop, kanyua gaku kamuthia tukithithia, tuthikie deputy, king'ombe mbakukuria kiuria kiu kingi. Kuri antu kwenda kwariria nini, Mister Speaker, ariria. Na kwenda kuregana na uge bwabo kidogo. Kia mbere, ndene ya family, uromba utuma family collapse, kana egwa, i mukuru. I mukuru. Kia jairi, nkenda ugwatanire nani, utiumba gwita ucwira muntu mwiru, ucoka umwira kara nthi, o the same same nyomba na mwiru uju, na bumenyere ana, Bwi nyomba iji, na turie na tunywe. Nukumenya antu baria inya ndagwa bekanire? Ii. Maari ja terego. Maari. Na ndi kwakwi, gutiu ndi na ma gwitwarukiria muntu mweru. Na in fact, kwe kimiario, Deputy President narite igita riri nginya tukigagwa. Yes. Utirio aragia miario yegie kuruma rais. Na atimita kanywere kawe. Ugategera antu baria, nwonete igita riringi, inya last time riria our deputy president a host ki Weru TV, naejite aria mantu jegie kuurua mantu jegie kithira baria amwe rais. Na kithira na iboji ekaethirwa akienda kuranwe. Indi mantu jaria jonthe jaaririe, kiria athikiri baria bathikirite nontu bonthe ba Meru yonthe ya Saui baene na Kenya yonthe niene. Aaririe mantu jatingi enda inya kugweta nteto cia rais. Koguo utega antu baba, kwi njira ingi ndatega nio nkona antu baba, batina ndwaa iria batu tukwona, as in twamba kwithira antu baa geka bena ndwaa inene mono, lakini uni ikeja kwithirwa kwi mantu jandigaritie in politics. Mea naru womba kwithirwa, no iguru deputy president akiuga wengwa, auga thaa ii, teka Uhuru atije gwa imuchethio mubira. Nontu Uhuru nwe captain. Na thaa ii e captain yo Kenya, omba kwithirwa iji, deputy president niji uchetha mono, kamwikite pending kidogo, kando kidogo. Au no nkwijite kidogo. Then, amba kuthiria guchetha juju. Guchetha na Raila. In fact, Raila anengerwe kibira kiki ndomba gwita kuringa kidogo, tia kuruga mbere ya Nturamu, tuthie aria twiria, riu mburie kiuria kiu kingi. Uni maoni jakwa, Bwana Murimi, nkaregana na Bwana Speaker kidogo. Group ii tutherekana na untu bwa speaker. Lakini nawe ukaregana. Speaker, speaker. Auga, speaker ni final. Thirikari, uria ikari thaa iji, ukamburia ndi uni. Thirikari nikinyite, Jubilee nikinyite antu kuraja ama gukunekanga. Na indi ukamburia thina riri, ukeja utegera, ukeja kwigurikana bwega, twethite bwega na utigugikinyia muu, deputy president, as deputy president ararai, ni president, arega kuune accomplish. Muntu uria uri wa mbere, ikwarua mbere, biji, bieta bigakanira njoto uu. Uria utharirie njoto mbere uu, ari raisi. No arungamire auga, antu ibatigie utangatanga, na antu baria botiga utangatanga, i Ruto, na nwe umutumite kuthithia ngugi iu. Kiuria kiria, kana uria ombere kwira antu, rais wetu. Aberire, "Batwi turenda kureta the entire country amwe, kenda kwithirwa kwina thiri." Kiuria kiria nkuria gikinene, ki giatuma areta Raila, areta Musalia Mudavadi, areta everybody else, atigaria Ruto, wenga aki, na aregwa mukarithia nthi uria bakara. Antu barikana, atonya bethithia cabinet, bakiumara na aria uria State House, bagwatania inya njara uu, abakwangania ugatagaia muntu na munyanya. Ana hau kiria giatuma aregwa umwita, bakara nthi, amuria antu ukuria, murume mbiereta thina aja ucio. Niki? Akira, antu baria be rutere rwawe, bagera kirumi, bagera kingi, akira. Na akiuga, "Turenda thiri." Untu atikubera atiri, "Itumurathe, ituntung'ania, tiganenia mantu a deputy president, deputy okwa, uni nkandirunwe." Na amwita. Okay, kiuria giakwa kia muthia kingotumba gucoka ki mantu ma Jubilee. Ndienda kuuria kiuria kimwe na ndienda gupa kila muntu kanya ka umbanza kiuria igita rimwe. Nje, bugutegera gatigati ka rais na munini wawe, amwe na Raila Amolo Odinga, nontu baa bonthe riu thaa ii gi Kenya ibo atongoria ba Kenya, ibo botongoria Kenya. Nje, mbathukana iji i gatigati ka munini wa rais na rais Uhuru Muigai Kenyatta, nukwona i mbathukana ya guuma kana nomba kwithirwa i kandi ya siasa, bagucetha aria, bona buri gakinya by 2022, ubethira bari amwe. Na kiuria kingi, nje nukwona taka kwina probability gwithira 2022 Uhuru bari amwe na Ruto, kana Raila bari amwe na Ruto, gi 2022? Kiwe uwe probability yaku nukwona ta bomba kugwatanira kana batigwatanira? Ntuku imwe gi siasa, irikana ii ni igita rinene mono. Guti uguo utiumba ukara. Na bana ya Kenya, na bonthe i players. Guti muntu namba two, bonthe i players, na guti muntu namba two. Indi by the end of the day, barweta be bonthe, baragwatanira, indi bakeja gwita uu betenie thaa iji, gukethira kwina mbathu nkuruki, kuringana na maoni jakwa, I could be wrong. O uria mbathu igwita ikingiaga na andu aingi, na bekaraga bakugwatanira babaingi, baura umwe. Umwe uu niwe ugukaragia akugwata inya. Na by the end of the day, niwe ugeta egwata inya. Mantu ja 2022, guti gutiumba ukara. Inya Ruto akeja kuntega akona mbuga, ndi jau imoni jakwa, akona akuru mono na jeka atiumbana. No agwatanire Raila amwira agu support muntu. Okay, kebwa nontu wi musiasa, ukerwa ubange kiuthi gia 2022, wenda kugwatithania bao, kibe bathatu bau. Nontu wi mwanasiasa gatigati ka Raila, Ruto na Uhuru, ugwatithania bao, be bairi baruta wira bantu amwe. Ba, Ruto abateri gwita ngugi na antu bangi. Raila igwite ngugi ona uu, o uu. Nontu actually, antu bau bobairi. Maoni jakwa personal, they are failed Kenyans. Umwe prime minister igita riria ethiritwe ku, ungi the president for those years, na mwongera au, kintu kiria tukwariria i grand corruption. Imwe ingi, imwe ingi. Icho icho, thaa iji, tutiambia mantu a COVID, ja mantu ja corona. Indi ukeja utega corruption iria iku, kaba kinya uu twatetire icho, nontu mbeca iu jirita ni ciurite, itikwonekana. Okay, thank you. Ehe, Mister, uge bwaku buriku? Uge bwakwa buni uria ndingiuga, na ki mind yakwa, na aria Kenya thaa ii ikinyite, inkwona Kenya nya ni gwitia handshake ingi. Gatigati ka una. Kenya ni gwitia handshake ingi. Nontu inkwona handshake ethithirwe iri Uhuru na Raila, ni kwenda inya ingi ya Uhuru, Raila na Ruto. Be bathatu. Be bathatu. Tukenda kuthiria ndwaa iria iku nandi ndene Kenya. No kana Uhuru onere muntu advisors baria bawe ba ndene, bakamu advise, akomba kuthithia handshake ingi. Na gwateka kweli Ruto na Raila bomba ukara methene imwe bakagwatanira? Kankwire, kankwire, au ukariria buru, nontu kiria ki uthuma ndigera, utingirigira Raila onekane inya corridor cia State House. Lakini nukwona the other day, inya senator, uyu mera akiaria akauga, ngavana o nini, akiaria akauga, atingirigira, Mandago, atingirigira acemanie na Raila corridor. Nai, atukwona jekare State House, yes, injewe. By the way, in politics, yes, there is no enemy. By the way, tukumbura kuri Akenya baingi bakuuga thaa ii Raila niwe utongoria thirikari, of which ntiumba kuuga. Koguo tukithirikiria uguo ri, wumba kugwatithania ba uki bau be bathatu bao bomba kurugama siasa mwaka wa 2022? 2022, in fact, ni na nkirikia au kwi muchetho juu kuuga, inkwona baba nethirwe chonjo mono, na iteka ati kwona. Mantu jau najene nontu ndiria onera baba gwathania kiama kia ODM na Jubilee, naregete atienda. Ukaraithiria na kumenya umba kwithirwa ehome, twikinya 2022. So, Mister Speaker? Aya, ibwega. O kairi nandi atia ncokere nandi nani na uge bwakwa nontu bakuuga mono bonthe. Koguo nontu nkwona wi rutere rwaku nabo be rutere rwao. Nandi nani uge bwakwa i mwanya na buu. Nontu gwategera thirikari ya Jubilee iri into a personal ya Uhuru Kenyatta na William Ruto. Twatinda gwiciranira na twatinda gucwa sababu cia kugurania kwithirwa bomba kugwatanira. Batiumba kugwatanira inya ukathithia atia? Iri indwa yambirwe na baria baiji mantu a thirikari, baiji nontu gwategera Uhuru akuthithia changes, kenda Ruto aria atikwaria, akuthithia ububu, Ruto atikwaria, agwita parliament, agwita senate, na Ruto atikwaria. Itumi bia Ruto arega kwaria, nonga Ruto, Uhuru akaamua kuthithia untu bwa mutongeria itho ndene, tukona ethira irio akaria. Irio tumenyete na Jubilee iri amwe kete amwe. Kete amwe. Lakini ukeja kumpairia ndwere Uhuru, igeta 2021, bakagwatanira kairi. Ndwere iria itite mwanka mwisho, ni ndwere iria itikurungama. Koguo kwi utikwona ta Ruto na Uhuru bomba ukara bantu amwe kairi? Batiumba, na antu baria baiji siasa, ni baiji Ruto na Uhuru bagwatanire niki? Bagwatanire niuntu bwa kanyamu kagetagwa mbeca. Nontu Ruto kagurirwe. Uu ni ndiaria ukeneri nontu ntiukira. Ruto kagurirwe. Na agurirwe na mbeca, eti Mama Ngina, erwa mutana nae president, jwaja, jukia mbeca iji, support mutana wetu. Na tutwa support miaka 10. Nayo siasa, iti uma, siasa ni urongo. Na ni bamwikirite kandi rungu. Na kandi irio. Na ugategera bwana president uria utio thaa ii, bwana Moi, na aregere Ruto ete kwao. Mama Ngina, kuma riria atamiti na Ruto. Atamiti na Ruto. No atega mathaa jaria maingi, nona Raila amoyie moyo, na areta kwabo uria akwe. Akwenda. Otega ibakumitia Mama Ngina uria akwenda. Kwou, kandi iria iguthia aja, ti ocokia nyuma, ne gwita na mbere. Biria birio, Akenya berwe, na ndi ari uu, bwandike amwe. Thirikari ithairwa ina sirikari. Iko na sirikari. Sirikari. Na Ruto na ijiri ni gukaragwa. No tunatwe thirikari. Speaker, ukiuga thirikari ina sirikari.